Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ, студийы Чысиаты Алинӕ. Цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Джиоты Аланы проспекты кӕрон цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон рӕзты цы фӕндаг цӕуы, уый, стӕй ма ирон БАМ-ы бирӕфатерон хӕдзӕртты размӕ кӕртыты уавӕр. Цӕрджытӕ президентӕн радзырдтой, цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕг автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй проблемӕтӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой ӕввахс рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Алан бабӕрӕг кодтой Джиоты Аланы проспекты кӕрон цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон рӕзты фӕндаджы уавӕр. Дзырд цӕуы Уӕллаг Гудзабармӕ базилӕныл. Уавӕр лӕмбынӕг феныны фӕстӕ президент Гӕбӕраты Аланӕн бакодта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ног къуыри рывналой хӕдзӕртты рӕзтӕ ӕмӕ сӕйраг фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕм. Сӕ коммуникациятӕ ивд не сты. Мӕ Сиукъати водоканал хистӕр загъта, ӕмӕ цасы бон фидар байдауджын аразынмӕ. Фал мах параллель нал кусдзыстӕм, уыдон та ууыл кусӕнт. Лично ӕнӕрасӕй ӕрбаласта, диздарӕн чи тыххӕй мӕ тротуар хъуамӕ мӕнӕ Мӕнӕ Одон искуы чики асплощадка, ӕмӕ сын Сывӕллӕттӕ дӕр хъазиккой сывӕллӕттӕ. Лунизона сорос. Маджы сывӕллӕттӕ хъазын. Бӕласфӕджын сожим бакӕс хӕмпӕл. Президент ма цымыдис кодта ирон ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты рӕзты уавӕрмӕ дӕр. Уым дӕр ног къуыри фӕндагон службӕтӕ хъуамӕ ӕрӕвналой арӕзтадон куыстытӕм. Президент бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ гаражтӕ сисой ӕмӕ уынг ӕнӕхъӕнӕй ӕрцӕуа арӕзт цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ тротуарты онг. Адон ам куы баззайой. Двортӕ сарӕзтам ма сӕмӕй астӕуӕй площадка дарддӕр сыстырдӕр кӕнӕм, мӕ иу арӕзт скӕнӕм. Ардӕм фӕстӕмӕ кусынмӕ стӕй ничиуал сыздӕхджын. Уый тыххӕй мӕ кусинӕгтӕ сты сӕрӕй уӕлдӕр. Ма мӕм иу сыдӕрӕн бахатджынӕн, уӕ сыхы мидӕг уӕхӕдӕг аныхас кӕн. Цӕмӕй сӕ афтӕ ма расӕуа, дӕуӕн ӕй исӕм, уымӕн ӕй нӕ исӕм. Понятно, чидӕр нӕ комджын, чидӕр комджын. Кӕд сӕ уарзут, уӕд та нӕм стӕй кусӕм, эдемӕ ма ӕрбахатдзыстут. Ерын сӕ сом нӕ фӕнды, абон нӕ нӕ фӕнды. Ом и фыдӕбон, маджы кӕнджысты фыдӕбон. Мӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ йӕ иу орысты скӕнӕм, ӕмӕ сӕ розӕм рӕсугъд. Мӕ дӕр у двор, хуйа немӕ нӕ хӕссӕм, горостӕ дӕр немӕ нӕ лосӕм. Мӕ иу фыдӕбон бакӕнджысты мӕ, дыккагӕй нал сыздӕхджыстӕм. Уый тыххӕй мӕ нӕ успеват кӕнын, чодӕм. Цӕрджытӕ ма фехъусын кодтой зӕххы бын коммуникациты уавӕры фӕдыл дӕр, зӕгъгӕ, ивд ӕрцыдысты ӕрӕджы, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ хаххыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Гаглойты Алан ма Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фӕндаг аразыны размӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕйдӕр куыстытӕм бадзурой паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-мӕ ӕмӕ басгарой хӕтӕлтӕ цы уавӕры сты, уый. Горӕт Цхинвалы ацы дыууӕ районы уӕнгтӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы хисӕрмагонд бюджетӕй. Фарон дӕр, мӕн дӕр раздӕр мӕ писмо ныффыстой президентмӕ. Ма цӕмӕн ерын мын поручение радта, цӕмӕй цӕм байдӕм аразын. Ай у ирон бон, уый та светмагазины сых кӕсӕхонӕм ӕви та джави у. Уым ӕрцӕуджы сӕ фӕндагмӕ авд двор арызт. Ам цӕрӕманӕ банымадтон, ам сасысты, мӕнӕ цӕ куыд уынут, афтӕ. Расты тыххӕй фӕччыгӕн мирмӕ фӕжурджан. Мӕ сӕрджытимӕ фембӕла, дӕллийӕ дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты мӕ цӕсисӕн хъӕу. Ам та мӕнӕ сӕрджытӕ иу куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уже разы уымӕй ӕххуыдтӕг сиса. Фадӕттӕ куыд амоной, уый хынцгӕ ма ацас планы ис ноджыдӕр горӕты уынгтӕй цалдӕр хӕрзарӕзт скӕнын, загъта нын Гӕбӕраты Алан. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министртӕн фембӕлд уыд Мӕскуыйы. Кусӕгон фембӕлды фӕлгӕтты дыууӕ министры цы вазыгджын фарстытыл ныхас кодтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Мӕскуыйы уыд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренков ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагимы кусӕгон фембӕлд. Министртӕ ӕрдзырдтой актуалон фарстатыл, уыдон нымӕцы дыууӕ куыстуаты хсӕн кусӕгон бастдзинад сфидар кӕныны хъуыддагыл. Взаимодействие чрезвычайных ведомств наших стран развивается уже более 15 лет и показывает достаточно высокую эффективность по ключевым направлениям деятельности. Подтверждаю, что между нашими странами сотрудничество неизменно относится к числу приоритетов российской внешней политики. В контексте дружественных отношений в октябре прошлого года состоялся визит в город Цхинвал делегации МЧС России, приуроченный к 15-летию образования МЧС Южной Осетии. В ходе визита проведены конструктивные переговоры по целому спектру ключевых вопросов, образующих повестку двухстороннего сотрудничества наших министерств. Бӕрнон хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд техникӕ сифтонг кӕнынмӕ дӕр. Уӕрӕсемӕ цӕттӕ у зынгсивӕрзтытӕ хуыссын кӕныны нысанӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй ӕмӕ хисӕрмагонд ӕдасдзинады ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнынмӕ сӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕты, фехъусын кодта Александр Куренков Гассеты Ибрагимӕн. Накануне сегодняшней встречи состоялось совместное совещание рабочей группы по вопросам взаимодействия МЧС России и МЧС Южной Осетии, в ходе которого подведены итоги проделанной работы и намечены конкретные пути решения основных задач. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ма кусынц методикон ӕххуыс бакӕнын нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн техникӕйы арӕзтады хъуыддаджы ӕмӕ йӕм дарддӕр дӕр хъус дарыны тыххӕй. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ ныхасгӕнгӕ бафиппайдта, зӕгъгӕ, дыууӕ министрӕдты хсӕн ахастытӕ рахиздзысты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. У нас есть к чему учиться и к чему стремиться. В конечном итоге проводимая нами работа благоприятствует развитию Республики Южная Осетия в целом, повышению благосостояния и защищенности нашего народа. Вопросы социальной поддержки, повышение размеров денежного довольствия, пенсионного обеспечения – это вопросы, интересующие каждого спасателя Южной Осетии. Понимаю, что эти вопросы зависят не только от наших ведомств, а прежде всего от правительств наших государств. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты ведомствӕйы видеоконференциты бастдзинад саразыны нысанӕн уагъд цӕудзысты мадзӕлттӕ. Иумӕйаг аналитикон куыст бакӕныны ӕруаджы видеоконференциты бастдзинады системӕ хъуамӕ скуса ӕввахс рӕстӕджы. Югоосетинская сторона заинтересована в результатах нашей совместной деятельности, так как при вашей помощи последний год мы строим новый облик спасательного ведомства Южной Осетии, делаем уверенные шаги и постоянно движемся вперед. Особо подчеркиваю, все изменения, вся динамика в развитии происходит при вашей активной помощи. Прежде всего, это внесение изменений в организационно-штатную структуру, оснащение различными образцами специальной техники, снаряжения пожарного и другие вопросы. Хочу выразить признательность рабочим и экспертным группам за плодотворную работу, за внимание к нашим просьбам и пожеланиям. Кусӕгон фембӕлдты фӕлгӕтты ма Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренков фӕхуыдта нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджыты ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты профессионалон арӕхстдзинад равдисыны 15-ӕм ӕхсӕнадӕмон салон «Комплексная безопасность 2024» хайад райсынмӕ. У нас на старте интернациональная сборная Академии государственной противопожарной службы и Республика Южная Осетия. Итак, скатки рукавные 20-килограммовые взвалили на плечо и, ну, достаточно быстро поднимаются ребята. Слушайте, ну, действительно, на такой жаре, при 30-градусной жаре, действительно очень сложно исполнять такие физические нагрузки. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты фыццӕгӕм июньмӕ. Сӕ нысан у ацы профессимӕ фылдӕр хъусдард аздахын ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Хайад ма дзы исынц Уӕрӕсейы Федераци, Беларусь, Серби, Монголи, Саудовская Аравия, Бахрейн, Камерун ӕмӕ Казахстаны командӕтӕ. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветеранты совет Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны акт райсыны боны цытӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй схорзӕхджын кодта ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналистты. Мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон номыл цырты раз. Ветеранты цӕдисы сӕрдар Тедеты Валерий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Хъазахъхъӕгты цӕдисы Федерацийы сӕйраг управленийы сӕргълӕг Борис Щербины барамындмӕ гӕсгӕ. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн сты информацион агентад Рейс-ы сӕйраг редактор Харебаты Майя, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы продюсер Багаты Екатерина, Мегафон Южная Осетия генералон директор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны акт райсыны боны цытӕн театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой куыд бынӕттон эстрадӕйы стъалытӕ, афтӕ ма ӕвзонг артисттӕ дӕр. Концерты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Мадзал бацӕттӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Ӕнӕхъӕн изӕр зӕлыдысты патриотон зарджытӕм Хуссар Ирыстоны зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Бӕрӕгбонон концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Концерт амонджытӕ дзырдтой ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документ райсыны фӕдыл. Прошло немало времени с того исторического дня, когда Верховный Совет под председательством Тореза Георгиевича Кулумбекова проголосовал за принятие документа, который окончательно и бесповоротно утвердил выбор пути свободы и самостоятельного развития страны. Это был выстраданный народом выбор. Мы помним каждого, каждого и каждое имя, который участвовал в этом освободительном движении. И мне бы хотелось, чтобы мы почтили память минутой молчания, друзья. Сценӕйы азӕлдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры эстрадон артистты зарджытӕ, уыдон нымӕцы Бекъойты Вано, Хъесаты Илонӕ, Лалыты Альберт, Саппиаты Залинӕ, Икъаты Миленӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыдыбӕстӕ, йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр Ирыстонӕн Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Традицион ссис паддзахадон нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты ерыстӕ уадзын. Ныр дӕр та шахматтӕй уагъд ӕрцыд турнир. Йӕ уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ сӕрмагонд литературӕ. Турниры фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн республикӕйы уагъд ӕрцыд турнир шахмӕттӕй. Интеллектуалон хъӕзтыты хайад райстой 25 спортсмены онг. Турниры сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой хицӕн кары категориты минӕвӕрттӕ. Командӕты сконды уыдысты тыхджындӕр шахматисттӕ, уымӕ гӕсгӕ турнир рауад цымыдисон. Очень много молодежи, студентов нашего университета и старшее поколение тоже присутствует. И вот сегодня будет выявлен чемпион республики по блицу, новый чемпион республики по блицу. А так мы хотели и отметить праздник, и чисто спортивный компонент, и совместное мероприятие Комитета молодежи и спорта Республики, Государственного университета и Шахматной федерации. Шахматты скъолайы хъомылгӕнинаг Уаниты Валерия турнирмӕ йӕхи цӕттӕ кодта бӕстонӕй ӕмӕ куыд хайадисджытӕ се ппӕт дӕр, афтӕ уый дӕр ныфс уыд уӕлахиз райсынӕй. Цӕуӕн шахматный скъоламӕ Белый ладья-мӕ. Шахматтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ хъазын. Мӕ абоны турнирыл мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕлахиз сӕусон. Ӕвзонг интеллектуалты хъазтмӕ йӕ хъус дардта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Сослан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ сӕрмагонд литературӕйӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет уазы уже дыккаг аз фӕд-фӕдыл. Баст сты, ну, куыд мӕ загътон, афтӕ дӕр дыууын фарастӕм мӕймӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр цӕуӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр кӕмдӕр, хъыгагӕн, хистӕр фӕлтӕр дӕр, цӕмӕй сӕ истори, сӕ хъайтарты ма рох кӕной, уый тыххӕй. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, уыйас кӕстӕртӕджы хайад кӕй исынц. Мах дӕр нӕхирдыгӕй сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм ӕмӕ ноджы арӕхдӕр уыдзыстӕм ерысты. Шахматты скъолайы къухдариуӕггӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ма ноджыдӕр ис паддзахадон нысаниуӕгджын бӕрӕгбонтӕм цалдӕр турниры ауадзын. Уымӕй уӕлдай ма цалдӕр мӕйы фӕстӕ та уагъд цӕудзысты Хуссар Ирыстоны историйы иууыл егъаудӕр хъӕзтытӕ. Ерыстӕм ӕрхондзысты ӕндӕр горӕтты минӕвӕртты дӕр. Плетьяна Коцтаида, информацион рауагъдабон. 9 июны Хуссар Ирыстонӕн уыдзӕн нысаниуӕгджын бон. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты парламенты стӕм ӕрсидтмӕ депутатты. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй хайад райсӕм ӕвзӕрстыты ӕмӕ сӕххӕст кӕнӕм не мбӕстагон хӕс. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзӕн фыццаг хатт ӕвзӕрстытӕ парламентмӕ ацыдысты 1990 азы. Хаусы парламент уымӕ фыццаг сывзӕрст сӕвӕрдта бындур нӕ республикӕйӕн, нӕ паддзахадӕн, фӕлӕ уыцы бындурыл паддзахад аразын хъӕуы нырма бирӕ ӕмӕ бирӕ азтӕ. Уымӕй уый тыххӕй алы парламенты сывзӕрстӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Алы парламент дӕр 5 азы дӕргъы бакӕны стыр куыст. Ӕмӕ та цӕмӕй дарддӕр нӕ республикӕ размӕ цӕуа, цӕмӕй нӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх цӕуой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны сабырдзинад уа нӕ алыварс, уый тыххӕй нӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕмзондӕй, ӕмзӕрдӕйӕ ацы ӕвзӕрстытӕм ӕрбацӕуӕм, мӕ хъӕлӕс раттӕм нӕ кандидаттӕй нӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, уыдонӕн. Ошевзарстытӕн ис стыр нысаниуӕг, уӕлдайдӕр ашы тӕккӕ рӕстӕджы. Акӕсут ма алыварс тӕссаг дунейы. Уый Европӕ, Америкӕ нӕ ныхмӕ сты, уый рагӕй дӕр зонӕм. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджыты нӕхъӕн дунейы алыгъуызон уӕззаудзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ таджы чидӕр дӕр нӕ сыхӕгтӕй ӕмӕ Гуырдзыстонӕй зӕгъын, ноджыдӕр та цыдӕр тӕрымысой нӕ ныхмӕ. Поэт куыд зыдта, неугомонный не дремлет враг. Цалынмӕ Гуырдзыстон нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайа, уӕдмӕ махӕн урдыгӕй кӕддӕриддӕр уыдзӕни тӕссагдзинад. Мӕнӕ цӕмӕй тӕссагдзинад ма уа, уый тыххӕй та нын хъуамӕ уа мидӕггаг фидардзинад. Ома кӕрӕдзийыл хъуамӕ хӕссӕм, кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ ӕмдыхӕй, ӕмзондӕй аразӕм паддзахад. Уый тыххӕй ӕз тынг ахсджиагыл нымайын, цӕмӕй ацы ӕвзӕрстытӕ ацӕуой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чи зоны, исчи афтӕ ахъуыды кӕна, мӕн нӕ мӕнӕй дӕр ацӕуджысты, фӕлӕ афтӕ мачи хъуыды кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ алы хъӕлӕсӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг. Хуыцау бахизӕд мӕ, дӕлӕ не знӕгтӕ сӕ къахыл къуырой, уымӕ кӕд даже се взӕрстытӕм дӕр нӕ цӕуынц, сӕ парламент дӕр сӕ не ндавы, уый тынг у махӕн тынг ахсджиаг. Мӕ уый тыххӕй скурӕг дӕн алы ӕмзӕххонӕй дӕр. Ссарат рӕстӕг уыцы бон, хуыцаубоны бон у, сыгъзӕрин фестад Згъудеры Уастырджийы бон у Джени, мӕ ныххуыс кӕнӕг Згъудеры Уастырджийы ном дӕр нын ӕххуыс кӕны, мӕнӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕд. Мӕ алчидӕр ссарат гыццыл рӕстӕгмӕ, бацӕуӕт ӕвзарӕн фадыгмӕ, мӕ хъӕлӕс раттӕд. Кандидаттӕн бирӕ ис, партиятӕ дӕр иу авдысты кӕсты хайад исынц. Алчидӕр равзарӕд, йӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, кӕй программӕ хуыздӕр кӕсы ӕви. Ӕз мӕхӕдӕг азтӕккӕ мӕнӕ суавӕры уӕхӕдӕг дӕр уынут, коляскӕйы бадын, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, ӕз нӕмӕнгӕй дӕр хайад райсдзынӕн ӕвзӕрстыты. Мӕ сидын, уӕлдайдӕр та алчидӕр нӕниздзинад ротатив дӕр, уӕхи къӕхтӕй бацӕут, мӕ раттут хъӕлӕс. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры уагъд кӕй цӕуынц парламентмӕ депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы теледебаттӕ. Дыууын иу сахатыл теледебатты хайад исдзысты политикон партитӕ. Табуафси, бакӕсут сӕм. Ныр та базонгӕ ут 35-ӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы ивгӕ асӕст, изӕры рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы асӕст боныгъӕд рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 13. Ленингоры районы ивгӕ асӕст рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.